Le roman de Tristan et Iseut par Joseph Bédier. Dix-huitième chant. Tristan fou. Tristan revit la Bretagne, Carhaix, le duc Oël et sa femme Iseut au blanchemin. Tous lui firent accueil, mais Iseut la blonde l'avait chassé. Rien ne lui était plu. Longuement, il languit loin d'elle. Puis, un jour, il songea qu'il voulait la revoir, dût-elle le faire encore battre vilement par ses sergents et ses valets. Loin d'elle, il savait sa mort sûre et prochaine. Plutôt mourir d'un coup que lentement chaque jour. Qui vit à douleur est tel qu'un mort. Tristan désire la mort. Il veut la mort. Mais il veut que la reine apprenne du moins qu'il a péri pour l'amour d'elle. Qu'elle l'apprenne, alors il mourra plus doucement. Il partit de Carhaix sans avertir personne.
ni ses parents, ni ses amis, ni même Caerdin, son cher compagnon. Il partit misérablement vêtu, à pied, car nul ne prend garde aux pauvres truands qui cheminent sur les grandes routes par pied. Il marcha tant qu'il atteignit le rivage de la mer. Au port, une grande nef marchande appareillait. Déjà les mariniers halaient la voile et levaient l'ancre pour cingler vers la haute mer. Dieu vous garde, Seigneur, et puissiez-vous naviguer heureusement. Vers quelle terre irez-vous? Vers Tintagel, beau sire. Vers Tintagel? Ah, Seigneur, emmenez-moi. Il s'embarque. Un vent propice gonfle la voile. La nef court sur les vagues. 5 nuits et 5 jours, elle vogua droit vers la Cornouaille, et le 6e jour jeta l'ancre dans le port de Tintagel. Au-delà du port, le château se dressait sur la mer, bien clos de toutes parts. On n'y pouvait entrer que par une seule porte de fer, et 2 prud'hommes la gardaient jour et nuit. Comment y pénétrer? Tristan descendit de la nef et s'assit sur le rivage. Il apprit d'un homme qui passait que Marc était au château et qu'il venait d'y tenir une grande cour. Mais où est la reine, et Brangian, sa belle servante? Elles sont aussi à Tintagel, et récemment je les ai vues. La reine Iseut semblait triste, comme à son ordinaire. Au nom d'Iseut, Tristan soupira, et songea que, ni par ruse ni par prouesse, il ne réussira à revoir son ami, car le roi Marc le tuerait. Qu'importe qu'il me tue, Iseut, ne dois-je pas mourir pour l'amour de toi? Et que fais-je chaque jour sinon mourir? Mais toi, pourtant, Iseut, si tu me savais ici, daignerais-tu seulement parler à ton ami? Ne me ferais-tu pas chasser par tes sergents? Oui, je veux tenter une ruse. Je me déguiserai en fou, et cette folie sera grande sagesse. Tel me tiendra pour assauter qui sera moins sage que moi. Tel me croira fou qui aura plus fou dans sa maison. Un pêcheur s'en venait, vêtu d'une gonelle de bure velue à grand chaperon. Tristan le voit, lui fait un signe, le prend à l'écart. Ami, veux-tu troquer tes draps contre les miens? Donne-moi donc ta cotte qui me plaît fort. Le pêcheur regarda les vêtements de Tristan, les trouva meilleurs que les siens, les prit aussitôt, et s'en alla bien vite, heureux de l'échange. Alors Tristan tondit sa belle chevelure blonde, au ras de la tête, en y dessinant une croix. Il enduisit sa face d'une liqueur faite d'une herbe magique apportée de son pays, et aussitôt sa couleur et l'aspect de son visage muèrent si étrangement que nul homme au monde n'aurait pu le reconnaître. Il arracha d'une haie une pousse de châtaignier, s'en fit une massue et la pendit à son cou. Les pieds nus, il marcha droit vers le château. Le portier crut qu'assurément il était fou, et lui dit Approchez donc. Où donc êtes-vous resté si longtemps, manant? Tristan contrefit sa voix, et répondit aux noces de l'abbé Dumont, qui est de mes amis. Il a épousé une abbesse, une grosse dame toute voilée. De Besançon jusqu'à Mont, tous les prêtres, abbés, moines et clercs ordonnés, ont été mandés à ses épousailles. Et tous sur la lande, portant bâton et crosse, sautent, jouent et dansent à l'ombre des grands arbres. Mais je les ai quittés pour venir ici, car je dois aujourd'hui servir la table du roi. Le portier lui dit Entrez donc, seigneur fou, fils d'Urgan le velu. Vous êtes grand et velu comme lui, et vous ressemblez assez à votre père. Quand il entra dans le bourg, jouant de sa massue, valets et écuyers s'amassèrent sur son passage, le pourchassant comme un loup. Voyez le fol! Voyez le fol! Allez, le fol! Ils lui lancent des pierres, l'assaillent de leurs bâtons, mais il leur tient tête en gambadant et se laisse faire. Si on l'attaque à sa gauche, il se retourne et frappe à sa droite. Au milieu des rires et des huées, traînant après lui la foule ameutée, il parvint au seuil de la porte où, sous le dais, aux côtés de la reine, le roi Marc était assis. Il approcha de la porte, pendit la massue à son cou et entra. Le roi le vit et dit En voilà un beau compagnon. Faites-le donc approcher. On l'amène, la massue au cou. Ami, soyez le bienvenu. Tristan répondit, de sa voix étrangement contrefaite. Sire, bon et noble entre tous les rois, je le savais qu'à votre vue mon cœur se fondrait de tendresse.
Oh Dieu vous protège, beau sire. Ami folle, dis-moi, qu'êtes-vous venu quérir Séant? Iseut que j'ai tant aimé. Oh, j'ai une sœur que je vous amène, la très belle Brune Haut. La reine vous ennuie, essayez de celle-ci. Faisons l'échange, mon roi. Je vous donne ma sœur. Baillez-moi, Iseut. Je la prendrai et vous servirai par amour. Le roi se met à rire et dit au fou. Si je te donne la reine, qu'en voudras-tu faire? Où l'emmèneras-tu? Oh, je l'emmènerai là-haut, entre le ciel et la nue, dans ma belle maison de verre. Le soleil la traverse de ses rayons, messire. Les vents ne peuvent l'ébranler. J'y porterai moi-même la reine en une chambre de cristal, toute fleurie de roses, toute lumineuse au matin quand le soleil la frappe. Le roi et ses barons se dirent entre eux. Voilà un bon fou, habile en paroles. Il s'était assis sur un tapis et regardait tendrement Iseut. Ami, Lui dit Marc. d'où te vient l'espoir que madame prendra garde à un fou hideux comme toi? Sire, j'y ai bien droit. J'ai accompli pour elle maints travaux, et c'est par elle que je suis devenu fou. Qui donc es-tu? Je suis Tristan, celui qui a tant aimé la reine et qui l'aimera jusqu'à la mort. À ce nom, Iseut soupira, changea de couleur et, courroucé, lui dit. Va-t'en! Qui t'a fait entrer Séant? Va-t'en, mauvais folle! Le fou remarqua sa colère et dit. Reine Iseut, ne vous souvient-il pas du jour où, navré par l'épée empoisonnée du Morholt, emportant ma harpe sur la mer, j'ai été poussé vers vos rivages? Vous m'avez guéri, ne vous en souvient-il plus, ô reine? Iseut répondit. Va-t'en d'ici, fou! Ni tes jeux ni toi ne me plaisent! Aussitôt, le fou se retourna vers les barons et les chassa vers la porte en criant. Folles gens, hors d'ici, hors d'ici! Laissez-moi seul tenir conseil avec Dame Iseut, car je suis venu séant pour l'aimer. Le roi s'en rit, et Iseut rougit. Sire, je vous en prie, chassez ce fou! Mais le fou reprit, de sa voix étrange. Oh, reine Iseut, ne vous souvient-il pas du grand dragon que j'ai oxy en vos terres? J'ai caché sa langue dans ma chausse, et, tout brûlé par son venin, je suis tombé près du marécage. J'étais alors un merveilleux chevalier, il est vrai, et j'attendais la mort quand vous m'avez secouru. Iseut répond. Tais-toi! Tu fais injure au chevalier, car tu n'es qu'un fou de naissance. Maudits soient les mariniers qui t'apportèrent ici, au lieu de te jeter par-dessus bord à la merci des vagues et de la mer. Le fou éclata de rire et poursuivit. Ah, mais reine Iseut, ne vous souvient-il pas du bain où vous vouliez me tuer de mon épée, et du comte du cheveu d'or qui vous apaisa, et comment je vous ai défendu contre le sénéchal Couard? Taisez-vous, méchant conteur! Pourquoi venez-vous ici débiter vos songeries? Vous étiez ivre hier soir sans doute, et l'ivresse vous a donné des rêves. Oh, c'est vrai, belle Iseut, je suis ivre, ivre de telle boisson que jamais cette ivresse ne se dissipera. Oh, reine Iseut, ne vous souvient-il pas de ce jour si beau, si chaud sur la haute mer? Vous aviez soif, ne vous en souvient-il pas, fille de roi? Nous bûmes tous deux au même anape. Depuis, j'ai toujours été ivre, et d'une bien mauvaise ivresse. Quand Iseut entendit ces paroles qu'elle seule pouvait comprendre, elle se cacha la tête dans son manteau, se leva et voulut s'en aller. Mais le roi Marc la retint par sa chape d'hermine et la fit rasseoir à ses côtés. Attendez un peu, Iseut, ami, que nous entendions ces folies jusqu'au bout. Fou, dis-moi, quel métier sais-tu faire? J'ai servi des rois et des comtes, messire. En vérité, sais-tu chasser aux chiens? Aux oiseaux? Certes, quand il me plaît de chasser en forêt, je sais prendre, avec mon lévrier, les grues qui volent dans les nuées, avec mes limiers les cygnes, les oies bises ou blanches, les pigeons sauvages, avec mon arc, les plongeons et les butors. Tous sans rire bonhommement. Et le roi demanda. Et que prends-tu, frère, quand tu chasses au gibier de rivière? Oh mon roi, je prends tout ce que je trouve, avec mes autours, les loups des bois et les grands ours, avec mes guerfaux et les sangliers, avec mes faucons, les chevreuils et les daims, les renards avec mes éperviers, les lièvres avec mes émerillons. Et quand je rentre chez qui m'héberge, oh messire, je sais bien jouer de la massue,
partager les tisons entre les écuyers, accorder ma harpe et chanter en musique, et aimer les rennes, et jeter par les ruisseaux des copeaux bien taillés. En vérité, ne suis-je pas bon ménestrel, ô mon roi? Aujourd'hui, vous avez vu comme je sais m'escrimer au bâton. Et il frappa de sa massue autour de lui. Allez-vous-en d'ici! Crie-t-il. Seigneur Cornouaillé, pourquoi rester encore? N'avez-vous pas déjà mangé? N'êtes-vous pas repu? Le roi, s'étant diverti du fol, demanda son destrier et ses faucons, et emmena en chasse chevaliers et écuyers. Sire, Lui dit Iseut. je me sens lasse et dolente. Permettez que j'aille reposer dans ma chambre. Je ne puis écouter plus longtemps ces folies. Elle se retira toute pensive en sa chambre, s'assit sur son lit et mena grand deuil. Chétive, pourquoi suis-je né? Oh, j'ai le cœur lourd et Marie. Brangian, chère sœur, ma vie est si âpre et si dure que mieux me vaudrait la mort. Il y a là un fol, tondu en croix, venu séant à la malheur. Ce fou, ce jongleur, ce chanteur ou ce devin, car il sait de point en point mon être et ma vie. Il sait des choses que nul ne sait, hormis vous, moi et Tristan. Il les sait, le truand, par enchantement et sortilège. Brangian répondit. Ma reine, ne serait-ce pas Tristan lui-même? Non, non, cela ne se peut, car Tristan est beau, et il est le meilleur des chevaliers. Mais cet homme est hideux et contrefait. Oh, maudit soit-il de Dieu! Maudite soit l'heure où il est né, et maudite la nef qui l'apporta, au lieu de le noyer là dehors sous les vagues profondes. Là, là, apaisez-vous, dame, dit Brangian. Vous savez trop bien, aujourd'hui, maudire et excommunier. Où donc avez-vous appris un tel métier? Mais peut-être cet homme serait-il le messager de Tristan? Non, je ne crois pas. Je ne l'ai pas reconnu. Mais allez donc le trouver, bel ami. Parlez-lui. Voyez si vous le reconnaîtrez. Brangian s'en fut vers la salle où le fou, assis sur un banc, était resté seul. Tristan la reconnut, laissa tomber sa massue et lui dit Brangian, franche Brangian, je vous conjure par Dieu, ayez pitié de moi. Vilain fou, quel diable vous a enseigné mon nom? Belle dame, dès longtemps je l'ai appris. Par mon chef qui naguère fut blond, si la raison s'est enfuie de sa tête. C'est vous, belle, qui en êtes cause. N'est-ce pas vous qui deviez garder le breuvage que je bus sur haute mer? J'en bus à la grande chaleur dans un hanap d'argent, et je le tendis à Iseut. Vous seul l'avez su, belle, ne vous en souvient-il pas? Ce, ce n'est pas possible, non, répondit Brangian. Et, toute troublée, elle se rejeta vers la chambre d'Iseut. Mais le fou se précipita derrière elle en criant Pitié! Il entre. Il voit Iseut, s'élance vers elle, les bras tendus, veut la serrer sur sa poitrine. Mais, honteuse, mouillée d'une sueur d'angoisse, elle se rejette en arrière, l'esquive. Et, voyant qu'elle évite son approche, Tristan tremble de vergogne et de colère, se recule vers la paroi près de la porte et, de sa voix à nouveau contrefaite, Certes, dit-il, j'ai vécu trop longtemps puisque j'ai vu le jour où Iseut me repousse, ne daigne m'aimer et me tient pour vil. Ah, Iseut, qui bien aime tard oublie. Iseut, c'est une chose belle et précieuse qu'une source abondante qui s'épanche et court à flots larges et clairs. Le jour où elle se dessèche, elle ne vaut plus rien, tel un amour qui tarit. Iseut répondit. Frère, je vous regarde, je doute, je tremble. Je ne sais si. Non, je ne reconnais pas Tristan. Mais reine Iseut, je suis Tristan, celui qui vous a tant aimé. Ne vous souvient-il pas du nain qui sema la farine entre nos lits, et du bon que je fis, et du sang qui coula de ma blessure, et du présent que je vous adressais, le chien petit cru au grelot magique? Ne vous souvient-il pas des morceaux de bois bien taillés que je jetais au ruisseau? Iseut le regarde, soupire, ne sait que dire et que croire. Voit bien qu'il sait toutes choses, mais ce serait folie d'avouer qu'il est Tristan. Et Tristan lui dit Dame, reine, je sais bien que vous vous êtes retirée de moi, et je vous accuse de trahison. J'ai connu, pourtant, belle, des jours où vous m'aimiez d'amour. C'est dans la forêt profonde, sous la loge de feuillage. Vous souvient-il encore du jour où je vous donnais mon bon chien Husse-Dent? Ah, celui-là, lui, m'a toujours aimé, et pour moi il quitterait Iseut la blonde. Où est-il d'ailleurs? Qu'en avez-vous fait? Lui, du moins, il me reconnaîtrait. Il vous reconnaîtrait?
vous dites la folie, car, depuis que Tristan est parti, il reste là-bas, couché dans sa niche, et s'élance contre tout homme qui s'approche de lui. Brangian, Brangian, amenez Usedan, amenez-le-moi. Brangian l'amène. Viens, oh viens ça, Usedan, dit Tristan. Tu étais à moi, je te reprends. Quand Usedan entend sa voix, il fait voler sa laisse des mains de Brangian, court à son maître, se roule à ses pieds, lèche ses mains et aboie de joie. Oh, Usedan s'écrie le fou. Béni soit Usedan, la peine que j'ai mise à te nourrir. Tu m'as fait meilleur accueil que celle que j'aimais tant. Elle ne veut pas me reconnaître. Reconnaîtra-t-elle seulement cet anneau qu'elle me donna jadis, avec des pleurs et des baisers au jour de la séparation? Ce petit anneau de jaspe ne m'a guère quitté. Souvent, je lui ai demandé conseil dans mes heures sombres et dans mes tourments. Souvent, j'ai mouillé ce jaspe vert de mes chaudes larmes. Iseut a vu l'anneau. Elle ouvre ses bras tout grands. Me voici, Tristan, me voici, prends-moi. Alors, Tristan, cessant de contrefaire sa voix. Ami, ami, comment m'as-tu si longtemps pu méconnaître? Plus longtemps que ce chien, qu'importe cet anneau? Ne sens-tu pas qu'il m'aurait été plus doux d'être reconnu au seul rappel de nos amours passés? Qu'importe le son de ma voix, c'est le son de mon cœur que tu devais entendre, Iseut. Ami, ami, dit Iseut. Peut-être l'ai-je entendu plus tôt que tu ne penses. Mais nous sommes enveloppés de ruses. Devais-je, comme ce chien, suivre mon désir au risque de te faire prendre et tuer sous mes yeux? Oh, je me gardais et je te gardais. Ni le rappel de ta vie passée, ni le son de ta voix, ni cet anneau même ne me prouvent rien, car ce peuvent être les jeux méchants d'un enchanteur ou d'un baron. Je me rends pourtant à la vue de l'anneau. N'ai-je pas juré que, sitôt que je le reverrai, dussé-je me perdre, je ferai toujours tout ce que tu me demanderais, que ce fût la sagesse ou folie. Sagesse ou folie, mon amour, me voici, Tristan. Elle tombe, pâmée, sur la poitrine de son ami. Quand elle revint à elle, Tristan la tenait embrassée et baisait ses yeux et sa face. Il entre avec elle sous la courtine. Entre ses bras, il tient la reine. Pour s'amuser du fou, les valets l'hébergèrent sous les degrés de la salle comme un chien dans un chenil. Il endurait doucement leurs railleries et leurs coups, car parfois, reprenant sa forme et sa beauté, il passait de son taudis à la chambre de la reine. Mais, après quelques jours écoulés, 2 chambrières soupçonnèrent la fraude. Elles avertirent André, qui apposta devant les chambres des femmes 3 espions bien armés. Quand Tristan voulut franchir la porte, ceux-ci dirent « Arrière, fou! Retourne te coucher sur ta botte de paille !»« Et quoi, beau seigneur? dit le fou. Ne faut-il pas que j'aille ce soir embrasser la reine? Oh, ne savez-vous pas qu'elle m'aime d'amour et qu'elle m'attend? Tristan brandit sa massue. Ils eurent peur et le laissèrent entrer. Il prit Iseut entre ses bras. Ami, il me faut fuir déjà, car bientôt je serai découvert sans aucun doute. Il me faut fuir, et jamais sans doute je ne reviendrai. Ma mort est prochaine loin de vous, car je mourrai de mon désir. Ami, ferme tes bras et accole-moi si étroitement que, dans cet embrassement, nos 2 cœurs se rompent et nos âmes s'en aillent. Emmène-moi au pays fortuné dont tu parlais jadis, au pays dont nul ne revient, où des musiciens insignes chantent des chants sans fin. Emmène-moi. Oui, oui, je t'emmènerai au pays fortuné des vivants. Le temps approche. N'avons-nous pas bu déjà toute une misère et toute joie? Le temps approche. Quand il sera tout accompli, si je t'appelle Iseut, viendras-tu? Ami, je te le promets, appelle-moi, et tu sais bien que je viendrai. Ami, que Dieu te récompense. Lorsqu'il franchit le seuil, les espions se jetèrent contre lui. Mais le fou éclata de rire, fit tourner sa massue et dit « Vous me chassez, beau seigneur. À quoi bon? Je n'ai plus que faire, séant, puisque madame m'envoie au loin préparer la maison claire que je lui ai promise, la maison de cristal fleurie de roses, lumineuse au matin quand reluit le soleil. » Va-t'en donc, fou! Allez, à la malheur! Les valets s'écartèrent, et le fou, sans se hâter, s'enfuit en dansant.